Nisoenggipa sakantikon ia somoini bako Gitel Jisu Kristoni bimungo rimchaksona gita kusi ong·bea aro angni nambegipa salamko anga ministry-ni gita on·na gita kusi ong·bea. Isol ia somoioba sakantina patianiko on·china, angni sikaniko anga aganchengna gita kusi ong·a. Mandeni ka·tongo dal·batsranggipa katchaaniara, jensalo Gitel Jisu Kristoko angni ong·aha ine ka·tongo ma·sianian ong·a. Beben a·gilsako an·ching bang·a chu·sokanirangna, gamrangko man·anina, an·seng baljoke dongna man·anina, mande katchaaniko man·a. Indiba uarangara dikdiksanasan ong·aia. Uarangde dikdiksanasan. Jokatgipa Gitel Jisu Kristoan jringjrotna tanggipa ong·a. Aro an·ching mandekoba jringjrotna tangatna gita ama ine ma·sie ka·tongo bebe ra·e ra·chakanian mandena dal·batsranggipa katchaani aro nambatgipa cholko basee ra·ani ong·chongmota. Gitel Jisu Kristo angni ka·tongo gnang ingipa kattana agrede mandeni ka·tongko tom·tomatgipa, kusi ong·atgipa aro katchaatgipa aro ka·donganiko on·gipa katta a·gilsako darangoba dongja. A·gilsako aro salgisako Jisuni bimungan dal·batgipa ong·a ine Sastro agana. Unigimin da·o manderang ma·sijaoba, Jisuko uijaoba, Jisuko bebe ra·na man·jaoba, changsaode pilak a·gilsak aro salgisakni bilrangan una ja·sku dipalengena aro pilak srerangan uko ku·rachakgen inenba Pilipirangna odhai 2 pod 10-11-o agana. Unigimin an·chingni Pa Isolni nangnikaniara ia a·gilsako dongmitingon an·chingko pilak neng·nikanirangoniko aro paprangoniko jokatna amgipa Gitel Jisu Kristoko Jisu angnin ine sakantian ka·tongtangtango donkame aro uo ka·donga gnang janggi tangchina nangnikani ong·a. Ia Isolni miksonganiko an·ching sakantian uichina inenba anga theme-ko donbaha, nama uiani Jisu angnin, nama uiani Jisu angnin ine anga theme-ko ra·baenga. Kristo Jisuni gimin chanchigenchimode chanchisokjawa. Unigimin agangenchimoba an·ching agansokjawa, agansokpiljawa. Indiba ia somoini bako anga nama uiani Jisu angnin ingipa theme-o pangchake Jisu Kristoni gimin kan·dikbee minggittam points-rangko anga janapna kusi ong·bea. Skanggipa points-rangara bilgriani donggijagipa Kristo Jisu, gnigipara be·en bimangko an·sengatgipa Kristo Jisu, gittamgipara janggiko jokatgipa Kristo Jisu. Ia minggittamko an·ching chanchirimaniko dakgen. Skanggipao bilgriani donggijagipa Kristo Jisu. Jisu Kristo Isolni Depante ong·e ia a·gilsako janggi tangmitingo uo mamung bilgriani dongjachim. Saitan uko papo ga·akatna joton ka·bea. Indiba uko papo ga·akatna man·jaha. Batesa ua ga·akgipa manderangko saltroenba uamangni paprangko kema wate uamangna nambatgipa janggi tanganiko tangchina bilko on·aha. A·gilsako mandeko bilgriatgipara mandeni ka·enggipa papan ong·a. Gitel Jisu Kristo mandeni bilgrianiko namen uigipa ong·a. Bilgrigiparangna man·ninggipa dakchakgipa aro mande jedakgipa papko ka·e janggi tanggipa ong·genchimoba kema ka·gipa aro bilgrianiko on·gipa an·chingni Gitel Jisu Kristo ong·a. Kristo Jisu Gitel jokatgipa ine dakchakaniko man·na re·bagipa manderangko ua darangkoba jakari watpiljana. Maina uno re·bagipako darangkoba a·palchi galja ine Johan odhai 6 pod 37-o agana. Ma·apa aro ma·drang ma·hairang an·tangni dedrangrangko gualnaba donga. Indiba Jisu Isol uni manderangko mamung saloba gualja ine Isaia odhai 49-o agana. Gnigipa points-ara be·en bimangko an·sengatgipa Kristo Jisu. Kristo Jisu a·gilsako dongmitingo jat baseani, torom baseani, mandeni gadangko niani dongja. Maina bang·a neng·nikanirangko man·gipa manderangko je jatba ong·china, je toromba ong·china, ua pangnan dakchaka. Aro dingtang dingtang sabisi gnanggipa manderangko an·sengataniko an·ching nika. Aro ua an·sengatasan ong·aija, Indiba sigiminrangkoba ua tangchataha. Sigiminrangkoba ua tangchata. Chonbegipa do·choknan Isol simsakgipa aro ka·sagipa ong·ode, an·ching mandeni janggide do·chokna bate Isolni nikanio gamchatgipa ong·a ine Luk odhai 12 pod 6-7-ko an·ching poraigenchimode nikna gita man·gen. Unigimin mandenade Isolara dingtangmancha, dingtangmancha kutturiko donenba ka·sategipa ong·e, an·ching mandeni sabisirangko, dukrangko, aro pilak neng·nikanirangko ra·angna bil gnanggipa ong·a. Hezekia rajani saa bilongmiting somoio Isaia katchinikgipa ua rajako, rajade siaignok ine aganahachim. Rajade siaignok ine parakahachim. Indiba jensalo sagipa raja uko knaaha, unon raja an·sengpilna gita Isolo bi·aha aro Isolo mol·molaha. Unon Isol uko ua rajako an·sengpilataha. Aro ua raja bilsi 15-na tangna gita Isol una salrangko on·dapaha. Isaia odhai 38-ko na·simang poraigenchimode nikna gita man·gen. Uandake an·ching mandeni janggiara sinaba aro tangnaba Isolni jakosa ong·chongmota. Maina Isolsa an·chingni janggini nokgipa ong·a. Gittamgipao, janggiko jokatgipa Kristo Jisu. Jisu a·gilsakona re·baani mongsongbatgipa miksonganiara mandeni noroko gimaaniko jokatna re·baanian ong·a. Luk odhai 19 pod 10-kon an·ching poraigenchimode, maina gimagiminko am·na aro jokatna mandeni Depante re·baaha. Mande janggitangko jokatna jotton ka·beoba ia papni a·selan, papi ong·ani a·selan andarangko jokatna gita man·ja an·ching mandede. Uni giminsa Jisu Kristo an·chingni paprangko su·srangna ine an·tang an·chitangko chisolo rugalaha. Jekon aganode mandeko jokatna gita Isolsa pilak kamkon matchote ka·aha. Mandede jokaniona re·bana mamungkoba dakdapna gita nangjajok, indiba an·tangni paprangko Isolo kema bi·e, Isolo kema bi·e Kristo angna sichakaha ine bebe ra·e mande jringjrotni janggiko man·na gita ama. Johan odhai 3 pod 36 agana, Depanteo bebe ra·gipa jringjrotni janggiko man·a. Indiba Depanteko bebe ra·gijagipa janggiko nikjawa. Batesa Isolni ka·onanga uni kosako donga. Ineba an·chingna Johan odhai 3 pod 36-o agana. Mande tangmitingo janggi jokaniko basejaode, siani nalsaode jokaniko basena gita man·teljawa. Maina Jisu an·tangan Isol ong·genchimoba, mandeko jokatna gita salgioni kamko ka·ataia ong·ja. Indiba a·gilsakona re·baesa jokatani kamko ka·aha. Uni gimin an·ching mandeba jokataniko man·na gitade, a·gilsakon tangengmitingon basena nanggen. Maina sigimin mande mamung saloba baseaniko dakna gita man·ja. Sigimin mande mamung saloba baseaniko dakna gita man·ja. An·ching git nambar 153 agana, A·chik ring·ani gito. Bon·kamgipa bako, a·gilsako tangmitingon, jokan cholko on·mitingon, katnapjaode Jisuona re·na nanggen norokona. A·gilsako tangmitingon, jokan cholko on·mitingon, katnapjaode Jisuona re·na nanggen norokona, ine an·ching git ring·a. Isolni donsogimin gita mande siani ja·manode uni bichalo chadengna gita nanggen. Maina Ibrirangna odhai 9 pod 27-o agana. Aro changsa sichina un ja·man bichalko mande chagrongna gita nanggen. Jringjrotna janggi jokaniko man·na gitade, an·ching mandera an·tangni dakgimin paprangko Isolni mikkango kema bi·e, uni Depante Jisu Kristoko angni Gitel jokatgipa ine ku·sikchi ku·rachakna aro ka·tongchi bebe ra·na gita nangenga. Maina Kristo agana, angan chakatpila aro janggi, angko bebe ra·gipa sioba tanggen. Angan chakatpila aro janggi, angko bebe ra·gipa siomangba tanggen, ine Johan odhai 11 pod 25-o poraigenchimode an·ching nikna gita man·a. Da·ode, an·ching gita dakgipa mande, namen bilgrigipa, ong·srigipa aro papan gapgipa mandena Kristo Jisu gita dakgipa, jokatgipa Gitel Jisu Kristoko nangchongmota. Nang·ni janggi tanganio, Jisu Kristoko nang·ni an·tangni ine na·a ra·jaskal, dal·batgipa katchaani, aro tom·tomani, aro ka·dongani, nang·o dongchongmotjawa. Unigimin, an·chingna bilakgipa, dakchakna dakchakgipa, nambatgipa, aro an·chingko an·sengatgipa, aro papko kema ka·e mandeni janggiko jokatna amgipa dongengo, maina na·a uko jegalgen aro gimatgen? Jisu Kristo dakchakgipa, nambatgipa, an·sengatgipa, pap kema ka·e mandeni janggiko jokatna amgipa dongengo, maina an·ching uko gelgen, ka·sarang, maina uko an·ching gimatgen? Ia videoko niksoe na·a, Kristoko angna nanga ine na·a chanchia ong·a ong·ode, dikdiksa somoiko ra·e, na·a gisiko bi·china anga nang·ko mol·mola. O Gitel, anga nang·ni bilakgipa Isol ong·aniko, aro nang·ni angna Kristo Jisuchi ka·sachakaniko bebe ra·enba angni ka·tongo ra·chaka. Angni pilak paprangko kema ka·e, na·a angna jokaniko on·china. Da·al dipet, anga angni janggiara nang·ni ka·tongo ong·china, nang·ni jakon ong·china, anga an·tangko nang·na pakwata. Jokatgipa Gitel Jisu Kristoni bimungo bi·a. Amen ine na·a Isolo bi·genchimode, pilak an·chingni neng·nikanirang, an·chingni paprang, an·chingni sabisirang pilakko namatna amgipa Jisu an·chingo gnang. Maina an·ching themeko ra·bara. Nama uiani Jisu angnin. Jisu angnin ine uigipa mandena dal·batgipa katchaani, dal·batgipa tom·tomani darangoba gri. Ia kattarang sakantina Isolni bang·a patiani ong·china. Amen.